lo ah i veng sung hitaleh, i kochuam sung hitaleh, buai theina lak ah ei veng ah tu zingkâl nu nite kipâk tak ah mang thei ah, hun pha ei petu i Pau Pathian kiang kipâk thu i gen masa. A bang hileh, hun dang bangma i pat ma un tu zingkâl program hi hung sim thak a, recording ding ahileh Kem Muanting, hun bawktu kei ka hi Niangdinghoi, hun pantu Nu T. Ngaikim, thupuan hun hi'ntin, pâkna la hi'ntin, pâkna la pat ma, Trio Mother-te hi'ntin, zia sung ah chun thilpiak lâkkhawmna um intin, zaw leh thilpiak le lan dingin Pa Paulal, Vice Chairman, a la kisingsa'n tin, tu zingkâl a guat ah um pen Upa Lemsâng i ti kha taksa damlona ziakin biakin a hung kai zo pua. Ziaziak ah chun Vice Chairman pu hin ei la kisak piak leh pha'n tin, zia zaw phat chuleh nute pauchap piakna Upa J.S. Kailal, Local Chairman hi kit intin, amau zaw zaw hileh, YCO la pawl, zia hi program kibel a pa hi, amau buai ding bêk kha i ngaituana ziakin program a le kiguanggal ngamlo hi ziang maleh amau, kipâk um tak in, la pawl ei hung kisak piak thei u kipâk a um ma ma amau, pauchap piakna zaw phat leh dingin a la kisingsa'n tin u, zaw phat leh thugentu Pa Lambawi hi'ntin, hun khâkna leh thingpi latna Upa Genlal hi ding ahi. Tu'hin a hun dang zosia i pat mau in hun pan dingtu pan ding Nu T. Ngaikim ama. Kipâk a um a, Lalpa'n hun manpha tak ei piak ziakin, hun manpha ei petu i Pau Pathian kiang in kipâk thu i va gen masa. Hun pan ding hileng le Bible châng mun khat ka hung tâk lang nuam a. Sawlchâkte Nasep bung 9, châng 26-na, châng thum vel hi va sim i tin u, i pauchap masang un. Ziaphatchun, a thu thiangtho sim pan ding hitiu. Joppa khua chun, nungzui pakhat a um a, Tabitha kiti a um a, zia chu Greek pau ah Dorcas ahi'n, ama thilpha bawl le thilpiak pha a dim mi ahi. Zia hun ah chun a hung dam pua, a hung thi tai. A sil zaw phat un pindan chungnung lam in a lupsak ua. Ruda khua chu Joppa khua kiang ahi ziakin nungzuite Peter zia tak ah chun a um hi ti ahi ua. Sawt dang lo in ka kiang in hung in, tia va ko dingin mi pani a sawl tau a. Tichun Peter le a kipan a, a zui ngal a, a tun phat in pindan chungnung lam ah chun a puito ua, a puito tau a, meithaite zosia chun a kiang ah dingin a la kap ua. Dorcas chu a dam lai ah amau â ding a, a puanâk le puan a bawlpiakte chu a la etsak ua. Lalpa'n a thu i san chiat un mal ei sawmpiak hen lang, Pathian man puan in pauchap ding hitiu le. Lalpa, la lungsiatna ka dong u, khawvel buaina leh haksatna tuifawn kinawk gual ah kinawk vel lak in khawsa zing maleng un leng an, la hepina ban tha ha tak mai in la chate lei pui a, tu zingkal hun hin la chawlni ahina tawh kiton in, khawvel in a la mat sek, mi tamtakte'n a la mat sekte haw, tuni nute ni, ni manpha tak maite haw mu thei leh chang thei la cha la kochuamte, la kengbul hung zuan theina lai ah tu zingkal hun ah hin hun man tamtak lei piak ziakin ka kipâk ua, masa'n kipâk in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Aw Lalpa, tu zingkal hun ah hin nunite ka hung mang u, ka matnauate haw hin khenkhatte chu nu a la um talote le um ing kau, ziate haw chuleh nangma'n thagau in hung vil tha in lang, thagau in thamuan inlang, nang a nu hung pang inlang, nu a la nei zing laite haw leng an Lalpa, nute man tam dan he thei dingin leh nute'n le ka manphat dante haw hi hedok thei dingin tu zingkal hun ah hin ka hun uh ei matpi inlang aw Lalpa. Nu tamtakte haw chu ka dam lai ute haw hin thilpha tamtak a la siamte hing ka tin u, khenkhat chu Lalpa, nu ka hina dinmunteu leh a la het talo khawp a hinkhua la mangte leh um thei ka hiu, ziate haw zosia chun leng an Lalpa, nu manphat dan hi a ka dam lai hun ute haw hi thilpha na siam ding ah, nu hina dinmun lei koite haw hi mang thiam thei dingin tu zingkal hun ah hin leng an la kochuamte nangma'n ei hung veh tha thak kit inlang, nu tamtakte tu zingkal hun in lam a bul in ka hung taikhawm ui. Lalpa, la thagau in ka kiang un thu ei genpiak unlang, nu ka hina dinmunte haw hi thilpha na siam ding a, chate â ding a, pate â ding a, mi, nangma â ding ate haw, midangte â ding a leng an Lalpa, ka man tam dante haw leh ka man khat dante haw sêmdok thei dingin hun pha ka neite haw hi mang thiam thei dingin nangma'n la chate ei hung pawl thak kit in tin la Thagau Thiangtho in ka hun uh ei matpi inlang tu zingkâl hun in la thupuang dingtu leh nangma'n hung dinpi inlang aw Lalpa, a ngaituana, a kingaituanate sâng a hoi zaw leh pha zaw la thu puangdok thei dingin la Thagau in hung lut ding le chun tin, ngaithadawk a na chute ka leng tak go la malsawmna dong ah ka hun mang zo thei ding un aw Lalpa, khawvel thil zat chuam chuam chawbuai um zing theina, ngaituana lunggil ah chawbuai zing theina, Setan thilhitheina ziak a sukbuai zing theinate tawh ei khen chuam inlang ka hunte haw la Thagau in lawk tak leh phachuam tak mai a mang zo thei dingin ei umpi le chun tin, la umpina doi um ngai in, bangkim la min lopina hi dingin tin zaw zosia chu ka Lalpau Jesu min in ka hun don ahi. Amen. Biakna la thiangtho number panina, Aw Lalpa la maljawlna. Ka bangkim chung un a lam. La thu lo chun ka hinnau hi. Ka nei zosiau tawh beina. Ka hun pâk ui, la ka hun pâk ui. La hepina ka mu hi. La hepina ka mu hi. Nangma lungsiatna khut a pan. Hinna leh taksa bangkim. Hampa paucha hing zosia'n le. La maljawlna dong ui. Pâkna late, pâkna late. La kiang ah hun piau kumkhua'n. La kiang ah hun piau kumkhua'n. Aw ka Lalpau bangkim siampa. Nangma khut suk zosia hi. Lungdawn lungkham ah ei vengpa. Pâkdan thiamlo maleng un. Ei heisan kin, ei heisan kin. La doi gual ei zilsak in. La doi gual ei zilsak in. Hunte nite a bei zing a. Khawvel thil hoite a tuai. Ka gitlonau zosia Lalpa. La thisan in la sil thiang. Pâk zing tang kau, pâk zing tang kau. Lungsiatna khut a pat. Hinna leh taksa bangkim. Hampa pâkcha hing zosia le. La malsawmna dong ui. Pâkna late, pâkna late. La kiang ah hun piu kumkhua'n. La kiang ah hun piu kumkhua'n. Aw ka Lalpau bangkim siampa. Nangma khutsuak zosia hi. Lungdawn lungkham ei vengpa. Pâkdan thiamlo maleng un. Ei heisan kin, la doi gual ei zilsak in. La doi gual ei zilsak in. La doi gual ei zilsak in. Hunte nite a bei zing a. Khawvel thil hoite a tuai. Ka gitlonau zosia Lalpa. La thisan in la sil thiang. Pâk zing tang ka, pâk zing tang ka. La hatna ging zing kawm in. La hatna ging zing kawm in. Biakna La Thiangtho number 4. Aw Lalpa chungnungpen ka pâk ma nau hi. Pathian hing leh bangkim hi thei la hi e. Gentheite, supliangvaite gilo gual pha. Nauchaga gentheite, nauchaga gentheite. Nauchaga gentheite Lalpa leh Pathian. Pauchapna dawnhu Pathian la hi ziakin. La mite'n a taksam a niu la he zing. La chate kap leh ham la ngaitha sek hi. Thudik panpi thilpha thudik. Thilpha la hemil ngai puai. Tun zia hi mi ni leh mi neu hiatsak in. Mipite le pen ta hen. Lei chung ah mite chung ah chang leng hen. Hosanna, Hosanna. Ti in la sau hen. Chun mitin kiang in la min hung za um hen. La gam lopi tak in hung ngen hen la. Van a mi na hi gual un lei a mite'n la doi gual hi tau hen. Hen gam tin, amen. Tun zia hi mi ni leh mi neu hiatsak in. La mite'n a tâksap a niu la he zing. Tu'hin hukdam ah ka um theina ding un bang hem ka hi tâk diu? Tiu tiu hen la, amen. Chia to kit hitin u, tu'hin kochuam sung ah kihetsak ding puan ding poimaw department tin a pat in. Kipâk um tak zet a tu zingkâl, zingkâl pha Lalpa'n ei musak a, Mother's Day nite haw a bul mang pan thei a hun pha ei petu Pa Pathian chu lopina leh chawihoina i vak pe masau hi hen la. Tuni Mother's Day nite haw hi local nu leh pate haw doisakna ziakin, nute haw hi tinglo kip kep hileng unle a programte haw hi ei pedok ua, a programte haw hi WCO te'n a hung kisiam a, zia dungzui ah chun tu zingkâl hun ah hin WCO te'n mawl tak mai ah program hung kisiamte, Mother's Day hi mang thei, mang ding ah hung khawm zosiate haw i Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka vak bawl hi a. Chun Mother's Day ah hin chanchinpha ei genpiak dingin doithaw tak mai in Pa Lambawi hi ka la guat u. Ama hi WCO kikhop a numei thuzil a le, thuzil latu ah kum bul ah kipat ah kimang ahi. Nute haw hi kum dang sâng sâng in le ka phatchuampi u, ka lawkpi thei ma ma ing u. Zia dungzui ah chun doisak tak mai in Pa Lambawi hi zingkâl nitâk thugen dingin a kichial dungzui in ama'n le a seat ei hung luapiak ta, ama le khatvei ei hung dinpiak leh phan e. Ama zingkâl nitâk Pathian chanchinpha ei genpiak ding ahi. Zia ban ah chun tu zingkâl hun ah hin kipâk um tak mai in i kochuam ah khual ah a la um unaupa PG Lala leh a inkuante le Mother's Day mang thei dingin i lak in a hung u. Amau hile kipâk um ma ma ing a, khatvei hung dinpiak leu phan e amau hile. Kipâk a um tak zet ei la chutpiak u le. Chun local YCO departmentte hi maban ah hin program tampi i nei u, mat ding, zia tawh kisai ah hin la pawl zil leh bangkimte haw hi amau hi a buai thei ma ma ing u. YCOte hi a la kingaina ma ma ing hile le, zia Mother's Day program ah hin a la kihap ngam pua. Himaleh le, amau tawh kihetu in tu zingkâl hi YCO te'n le la pawl ei hung present piak thei ding ahi ziak un, a bîk tak in YCO te le chung in le kipâk thu ka vak gen hi hen la. Chun kipâk thugenna hi nitâk lam program ahi um ding ahi ziakin, kipâk thugenna lam chu ken hung gen pua'ng ka tin, welcome address ti dan ah chun, zia tiang chu hung gen ing ka tin, tu zingkâl a Mother's Day mang ding ah hung taikhawm zosiate haw hi, thagau lam malsawmna tamtak mai dong ah i pel kit thei ding un Lalpa'n ei umpi chiat hen la. Chun nitâk program dingte haw le vak sulang malam ka tin, nitâk kikhopna dâk 6 leh kim ah kipan intin, recall ding dingin Nu Kemunting hintin, hun voptu Nu Zairem, hun pantu Nu Khawlthiankim hintin, zia zaw phat tak chuleh thupuan hun um intin, pâkna la ei sak piak ding nungâk Taithiannei, nungâk Irene Nianghoiching, Pa Lianlalsiam, amau cheng pathum hin a hung sak khawm diu ti ahi. Zia zaw phat tak chuleh thilpiak lantu Upa P.H. Paulal, Local Vice Chairman hintin, Pathian chanchinpha ei gen piak dingin Pa Lambawi, thugen zaw phat leh kipâk thugenna um intin, zia zaw phat tak chuleh hun khâkna Upa Kaitinthang, Mission Board Chairman, le chu nitâk lam i program diu hi, hi hen la, zia chan chu he ka kipâk. Ken le local tawh kisai ah khat le ni gen ding ka nei ahi chung gen zom ing ka tin. Tuni Mother's Day ahina tawh kiton in zan tak khan i la puang ta. Dan phat tak leh conduct in tu a hun a manpha ti hun hun in, tuni hin nupite, i nute haw, chawihoina thilpiak neucha local in kibawl ut ahina tawh kiton in, zia hun kha thilpiak lat zaw lam phat tak leh a manpha ti dan dan hun lemchâng khat ei hung hong piak intin, zaw phat tak chuleh localte hun hung kichai ngal ding ka hung hetsak a. Tu zingkâl a hin thilpiak lantu Upa Lemsâng kiti kha taksa hi sel lona ziakin hung kai theilo ahi. Ama thasâng ding Upa Paulal, Local Vice Chairman hung pang ding hi. Ama khan tu zingkâl i thawlawmteu bep hilo in, tu zingkâl a nupite, nute aw, nute van, thilpiak ding chate kha le, aman ziate kha le ei lak khawmpiak ngal dingin, hetsakna ka bawl sawn sawn hintin. Kikhop pel phat leh tuni hi lemchâng lai in local committeete zosia kha group photo, i booklet â ding group photo kilâkna biakin sung in um zom ngal dingin committeete ka hetsak le phan e. Tu zingkâl in chialna pakhat a um a, detail program chung sim thâk dan ka tin. Hoi tak chan a la ngai unla, Inspire EOC Platinum Jubilee ngainat chialna, Khrista ngainat Vengnuampa EOC kochuamte, a masa'n Inspire EOC Platinum Jubilee min in chibai ka hun bûk ui. Lalpa'n lem ei tipi kinêm in a hung tung ding May 22 a kipat 24, kum 2026 sung hi Inspire EOC kochuam Platinum Jubilee ahi tau ziakin, zia hun hi hung matpi ah Pathian chawihoi khawm dingin ngaina tak in ka hun chial ui. Zia hun hi mang thei dingin kochuamte Lalpa'n hun umpi ta hen. Platinum Jubilee Board sik a chialtu Upa K. Linthang Chairman, Pi Siama Paulalsiam Secretary. Hi chu kochuamte, ei un 25 biakin hong ding ahiu a, amau'n 22 kipat a 24 sung amau'n Platinum Jubilee mang ding a chia thei, chia tam thei pen pang ah kochuam mipi zosia chial i hi dungzui a tam thei pen le kihel dingin, ken le chialna ka hung bawl sawn sawn hileh phan e. Zia khel lam ah chun thupi gen dingte hi mi, i hotute mi bangzat em a tiang sukua ziate hung sulang ka tin, program detail vang chung sim thâk dang kan sawtpi hi ding hi ziakin. Jubilee speakers a tiu a, pakhatna Reverend Dr. K.H. Khaizakham, former Principal ECT, Reverend Dr. T.H. Lamboi Vaiphei, Consultant FMS, Reverend Dr. Robert Haulemsang, Director of Ministries, EOC, Reverend Dr. Kaitingkap, former General Director, ECCI, Reverend Lamkhogin, former Executive Director EOC, releasing and dedication of souvenir, souvenir lantu leh hongtu dingin Reverend Khailalsiam, General Director of ECCI ti ahi. Zia chu ken tu zingkâl a ka hung suklat thei hileh phan e, ka kipâk hi. A dang um tak lo ahile, a ban in chia hitin, pâkna la sa dingin Trio Mother te ko ding hi ta. Amau la sak kâl a hin usher te'n thawlawm lâkkhawmna hung nei ngal leu maw, hun la sa dingte ko tau ahi. Minute haw Khrista dia palai i hi ve, insung ah na mawpuakna sumil hi. Nang le kei zong Pakai in a lenggam a tong ding, insung ah na pha tong ding zong i hi. Sâng a pha e, sâng a man u, zi le cha dia lungmuanna zong minu, Pakai lenggam ah na i tawhna, insung ziptu hi a thupi pen. Khristian insung siamtu hi Pakai lunglaina, zi le cha dia kingaina minu hi pen. Lung le tha ka mu ti, min le cha ka mu ti, insung ah na galdamna a umna ding. Sâng a pha e, sâng a man u, zi le cha dia lungmuanna zong minu, Pakai lenggam ah na i tawhna, insung ziptu hi a thupi pen. Nang le kei zong i gam le nam â ding i bawl thei, tauna tawh thawn Esther le nu bang hi. Genthei ni khun Pakai bep um in ta le hen, aman a chate tauna sung lo hi. Sâng a pha e, sâng a man u, zi le cha dia lungmuanna zong minu, Pakai lenggam ah na i tawhna, insung ziptu hi a thupi pen. Pakai lenggam ah na i tawhna, insung ziptu hi a thupi pen. Pathian zana'n i mit u sing u tiu la. Lopina le zangaina ding ka Pathian, La lungsiatna le le ka hinna tia lei enkol a lei vênna dungzui in tuni hin la thawkim lopi tak maite dong tâk hilo in, nute ni lopi tak mai nute, zia tiang lei pui tung, zia tiang hin i chan tiang a lei pui tungna aw hethei la malsawmna ka don leh ka chante haw chung in ka kipâk ua, ka kipâk thu ka hung tun masa ahi. Lalpa'n ni gup hun zosia chung ah keima taksa nasepna, tha leh zung ngaituana lei pe, ka sepna haw zosia chung ah taksa damna lei piakna chung in, tuni hin nangma lalgam nasêm ding ka hung kuannau hin, Lalpa'n theitawp sua a sikim mai a hung sua thawkhawmtute leh, chutichun nangma chanvo hung petute zosia hin nang in hung malsawm inla, a hung sêmna leh a hung piakna dungzui zel in a tâkchatna bangkim nangma'n hi pun piak a malsawm piak in la panpina ka hung don ahi. Puan a thaiga ka mu haw zosiau hi, Lalpa'n mihing hinna'n ka tul lut ua ka sêm u maleh le, Lalpa'n keuma'n thakhel a bangma ka bawl thei um talo sun in, nang in van gawtuite la hung chap a, lei a khansak theitu Pathian nangma la hi ziakin, tu'hin la hung khansak a tuni hin a gate la âng sung lat thei ta ka mu ziak un la kiang kipâk thu gen uhi. Lalpa'n hung sawitute zosia hin, Lalpa zia tak a hung sawina malsawmna pia inla, a thaigate zosia hung sawi bangkhai mau a ding sun umte haw zosia le susia thei tamtakte nang in dâl piak inla, veng piak inla, nangma kipat ah malsawmna donte haw zosia nangma'n a lungthimteu mi thamat piak ah, thanuam tak a sêm thei zel a damna pha nang in pe dingin malsawmna ka hung dot piak ahi. Tuni hin keu â ding ah nu ni lei hung pia, nute ziakin Lalpa dam tak in nute malsawmna dong thei ding lei siam a, ahiziak ah chun nute malsawmna gift pe dingin Lalpa local in ka hung tuakhawm zosia, ka hung sawikhawmte haw zosia hi nute kipâkna, nute malsawmna a hung chan zing thei ding nang in zia haw zosia nang in hung hetpi ding la panpina la malsawmna ka hung dot piak ahi. Ka chawikhawm zosia nangma'n gimtui ei sâng piak a, malsawmna nangma la kiang la gen gual in, a cham a lei pia leh ken a chuan in piang ka tin, a chuan in lei pia leh ken a sawt in sawt ken piak ding ka hi. Van tuk van hong in malsawmna sim siang lo hung bûk ding hi la ti gual in, tuni la hung sawi zosia la van tuk van ei hon piak a, ei malsawm dingin tin, zia zosia ka Lalpa Jesu Khrista la khut thiangtho in ka hung lan ahi. Pauchappiakna, Upa JS, Local Chairman ka tak, nei dingin ama hung ti. I biakin a neu a, a pawlam ah le nu bangzat um em ti ka he. A bang hile, Pathian ni ni kikhop zaw tâk phat u leh, biakin un ei dawl ding a ta, kum kit nu ni mat phat u leh chu, a pawlam ah chu um talo di hiu, ti hi ka vak puang lang a, zia phat chuleh, kituak tak ah nute le ama âng lam ah kodok ah, pauchap piakna ahiloleh thil piakna ti haw kha hung kimang thei ding a tai ti hi Pathian min lopina dingin ka vak gen hen la. Dan le nute zosia kha la umna mun chiat un ei hung dinpiak inla tin uh, ken nang u lam zuan in khut hung zak ah, nang â ding ah pauchap piakna hung nei ding ka hi. Zia lam hi a kidailo ziakin la umna mun chiat ua ding dingin ka hung hetsak hen la. Ahinla a pawlam ah chute kha ahi thei in, kotkhâk bul ah lampi dung hile le, hung ding lut ah, nute maljawlna dot piakna hi hung pang thei ding i, ka hung chial hile phan e. Bible châng mun khat hung sim ing ka tin, a zaw leh pauchapna nei ding i hiu. Thupilte bung 31 châng 10 apat 12 chan hi, Zipha chu kua a hem mu zo ding? Suang mantam sanchi sâng in le a lul zawi, a pawsal in a lunggil tak in a muang zo in, lawkna tasam ngai pua'n a, a dam sung zosia'n siatna ding hilo in, hilo, a pha lam ngen a bawlpiak sek hi. Lalpa'n nute zosia â ding ei malsawmpiak hen la, la umna mun chiat un hung ding ti mu le. Pauchapna nei hi tiu a le. Lalpa, Tuni nangma ni man tam tak nute nikhua lei musak ziakin, Hallelujah, la min chawi hun leh kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, la Bible ah ka mu, tuni hin nu tam tak hi insung lawm a pual talo a, khawvel nop chênna ahiloleh sum leh pai duâmna, zi leh cha, pawsal chate haw ngaitua lo a, Lalpa, duâmna dim khawvel ah a la puklut le a um thei. Ziate chu ka um un lungsiat tak in tuni kipat ah Lalpa, in lam ah hung kile kit ah chate â ding ah nu manpha a kisiam thei dingin amau â dingin ka hung dot piak masa pen ahi. Lalpa, tu zingkal la sialaw tinglo tak mai hin amau ma-âng lam a luzang uh mai suak theilo ka hi ziakin, Lalpa, khut zâk in ka hung pauchap piak a, nang in la sialaw khut hi nute â ding ah malsawmna nâkchansak dingin la kengbul in ka hung kilan masa ahi. Lalpa, tuni hin nute haw hi a mantam dan uh ka mu a, a lopi dan uh ka mu a, tuni hin Lalpa, a lopina hi nang in mang thiam thei ah, insung ah chate â ding leh a pawsal â ding ah malsawmna tuntu hi zing thei dingin, nang in nu mantam ei siampiak dingin nute zosia â dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Taksa leh thagau ah Lalpa, chate etkolnau ah, insung ah mawpuaknau hi Lalpa, tu sâng a hoi zaw leh pha zaw sêmpi ting thei a, Khristian insung nuam a siam theina ding un, a mawpuaknau hi Lalpa, nang in het thaksak kit inlang, zo thei zel dingin amau pui dingin la khut in ka hung kolsak ahi. Lalpa, insung ah khenkhat chu meithai ah cha leh nau enkol le a um ui ti ka he. Lungsiat tak mai in Lalpa, tuni hin ziate haw chule nu leh pa dinmun a ding ahiu. Lungsiat tak mai in zia gual nute haw chule Lalpa, nang in pa a poimaw hun a pa in siam inlang, nu a poimaw hun a nu a siam dingin la zangaina khut in ka hung kolsak ahi. Lemguat theina nute zosia pia'n la, Lalpa, damsung nikhua ka hung mat konau ah, a poimawnau hi chate'n le ka hetthiam u, pate'n le ka hetthiam u, malsawmna siamtu, insung subukimtu ahina sêmpi ting zo dingin la khut that in ka hung kolsak kit ahi. Chate bangzat hem nu nei talo le um ing kau, tuni hin Lalpa, ziate haw tiang a ding chun le van khawpi ah nu nei ahiu ti he zing kawm ah, damlai nikhua a mat theina ding un amau â ding lungmuanna, thamuanna ka hung dot piak sawn ahi. Lalpa, nute'n tuni ah a thalim nuai ua insung a etkol zosia hi thagau lam ah Lalpa, chate khawvel siatna lak ah hukdoktu nu hi ding leh, khawvel ah Lalpa, duâmna, sum leh pai khamthei lak ah chate hukdok zo, pawsal sum in pha, pawsal lopina ahinau sêmpi ting zo dingin, tuni hin Lalpa, la khut thahat tak ah kolsak in amau â ding la malsawmna ka hung dot piak ahi. Tuni ka dotna mawl tak mai uh nangma'n a tinglote a ting ei sânpiak dingin, la zangaina ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. I tung un le, chan chu le aw le. Tu'in amau kisana hun hung lan tin uh, amau zaw zaw leh hun hung gen ditu kei ding ti sese lo a hun la ngal ding. Gen ka ti. Tuchung program ahi keu, khanglaite hi la sim ding a chung le ka la chung ka pua a. Ahinla, nute hi, khanglaite'n bangma gift piak zaw le kinei pua. Ka bawl thei sun uh, ama Pathian chawihoina la sak ah, nu man tam dan, mite'n a la suk uh la, nute ngei le malsawmna a dong ding ka gingchau kei un le zia la chung sa ding ka hiu a. Nute'n hoi tak chan in la ngaithâkpi, in ngaithâkpi ding, ka hung dot masak di hen lang. Zia lo ban ah chun, tu ka hung la zil uh hi, nidang tawh ka la zil hung kibang lo mai ti ding a, zia chu zan ni vel chau in ka hung en man ka hiu ka lau hi. la pawl leu hi mai thei hi, a ngaidan kha le thung ka thu lam pang hi le ngaipiak ding ka hung chial kit hi hen lang. Zia lo ban chun, ka form a khu hi, biakin honna a ding pen kha, ka kikhui ni kha a dawn ding ka le ti, ahinla nute chawihoi theina dang la ka nei pua a. Ka form hi ka hung chawihoinau sâng pen ei ti kha, nute nei le hetpi kit un ti chu ka hung dot, ka hung gel, ka hung hetsak kit hi hen lang. Choir member ten nute i chawihoi theina pen ding nu kum tampi ei dampina nai o ti khatvei sam i tin ui chu kei un ka la hung sak pat ding heu. Khatvei a le, one, two, three. Nu kum tampi ei dampina nai o. Tuni hun pha ei simpiak a, kum 2026 â ding ah nute ni mang thei damna ei petu Pa Pathian chung in masan kipâk thu i va gen a. Nute ni mang thei kochuam i hi ziakin Lalpa min i chawihoi a. Tu zingkal hun a hin i kochuam ah nute zosia i Lalpa Jesu Khrist min in nute ni chibai ka hung bawl ahi. Le, Mother's Day ni ah thugen ding ah doisakna ka chan hi lopi ka sa, nute chung in kipâk thu ka hung gen a. Taksa pianken inle ei sâng ah piting zaw, a thiam zaw, a he zaw ding, a gen thei zaw ding tampi um lai in, doisakna nute'n ei vak chan u, lopi ka sa, lunggil tak in ka kipâk a, ka kipâk thu ka hung gen hi en la. Hichun, nute'n doisak tak ah tuni hun mang ding ei tinau hin ka kingaitua a, gen ding Bible thu ah kipat hita hen lang, thil chuam chuam i hette leh i hetkhâkte haw kipat in gen ding tampi a um a. Hilele zia haw zosia lak ah chun tuni hun a hin bang gual hin kigen hen lang hileh a pha diam ti hi ngaituana tampi seng in, lungthim ngaituana tampi seng kawm in a la ki um a. Tuni hun a hin nute ni hi thil dang zosia chu a poimaw ahi zing lai in, nu ni hi bang hem a purpose, nu ni hin bang hem a tup ti hi kigen lang hen lang zia pat chun Bible, i Bible ah kipat in nu leh cha leh te â ding ah bang hem a poimaw ti hi tamlo va kigen lang hen ti chu ka hung kisakna ahi ti chu masan ka va gen lang hi en la. Awle, tu zingkal hun hin kipâk um tak mai in nute ni mang dingin i hung kisa, zia i kochuam ah nu ni mang ding kisak zing lai in, Pu P G Lalte nupa'n Pi Sawnkimte a hung kikhawm u. Ka lungthim ah ka kisakna, thugen ding ah kisakna chu pang khol lo hilele, amau mêl ka mu ahileh ka lungthim ah thil hung kilang khat chu va gen lang ing ka tin. 2015, 2015 a kipat kha hi in ka he, 15 a kipat ah. 2015 a kipat 17 kha M.Div Chennai in ka la sim a. Zia hun ah khan nidang in le khatvei chu ka la gen ta. Ahileh tu zingkal hun ah thugen ding ka hung din a, dan ah WCO secretary nu'n a hung dinsakna khan, ken le ka la het chau hi, a hung uh i ti diam, a hung uh hi ka va hetna hi. Ahileh 2015-17 hun lai ah amau kithuapina hi M.Div kha a la sim thei ka hi. I chu ka kipâk bêk ka, ka lungthim a thil a hung kilang ahi ziakin ka va gen lang hi en la. A châng hileh mihing hi i kipâk bêk phat leh le, i mittui bang a pawt sek a, kipâkna ziak. Zaw ziak ah chun Pathian lopina i va pia, Pathian min i chawihoi ahi. A gen tam nuam ahile ka gen tam thei pua, zia tiang chun la gen ing ka ti. Ka lunggil ah thil umte puangdaw lo pua lo ziakin ka gen lang hi en la. Awle, thil dang tampi gen masa lo in i Bible ah lût dingin kisa i tin, Bible châng sim i tin, zia ban ah chu tuni nu ni ahi dante, a hung kipat dante vak gen lang i tin, zia ban ah chu nu ni in a tup hilo, hilele mihing gam ah i kochuam ah le, ei kochuam hilo, Christian sakhua zosiate lak ah a la tung sek. Zia chu Mother's Day ni phat leh thil a la tung sek hile, zia chu Mother's Day in a tup hilo. Zia chu gen lang hitin, zia ban chuleh Mother's Day in a tup bang hi em? Leh, Bible kipat zil lai neucha en dingin, zia ding ah chun ka hung kisa, ka he puai, ka hung kisak dan hi i sawt ten hung ding um le, ka he puai, i sawt kha ka hile Pathian in kingaidam intin, a sawt lo dingin i sa leu hin ti chu ka hung gen lang hi hen la, i Bible châng ding hi Bible châng mun ni ka sim lang nuam a, Bible châng sau lo cha cha mun ni vak sim lang hitiu. A pakhatna dingin Pawtdawna Thu, Exodus bung 20na, châng 12na hi vak sim i tiu. A pakhatna dingin Pawtdawna Thu bung 20, châng 12na vak sim i tiu. La nu leh pa za in, chutileh Lalpa la Pathian in a hun piak gam ah hin la damsung nikhua a sawt theina dingin. Zia ban ah chun Thuthung Thak lam in Ephesate bung 6, bung 6na châng 1 a kipat châng 3 chan hi vak sim lang hitiu. Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh pateu thu zawm un. Zia chu thil dik ahi ngal in, la nu leh pa za in, ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. Chutileh nang â dingin phantin, lei ah la dam kum le sawt in a. Lalpa'n Bible thiangtho i sim i chan chiat in a thak tak mai in eimau â ding chiat in ei malsawmpiak hen la. Panpina don in Pathian kiang in pauchapna nei hitiu. Van a um ka Pathian uh, Lalpa, la malsawmna ka donteu haw hi lopi ka sau a, la kiang in lunggil tak in kipâk thu ka hung gen ahi. Kum 2026 hi la kochuamte haw'n mang thei dingin ka um u. Nute bangzat a hemte nang in hinna damnate haw la pia, kochuam ah nangma min ah hung taikhawm thei ding ah hun bangzat a hemte, hun haksate hung pal gâlkai ah, hung tuk gâlkai ah, tuni nu ni ah nangma chawihoi ding ah la hou in hung kaite nute haw zosia ziakin la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Hichun, cha leh te, zi leh pawsalte haw tawh nangma min a hung kipawlkhawm thei dingin ka um u, Lalpa. La thu thiangthote hung sim in ziate haw chu hung ngaitua khawm ding, hung genkhawm dingin ka kisa ua, la thagau in ka lak un na hung sêm inla, malsawmna tawh tu zingkal hun ka programteu hi mang zo thei dingin, la chanchinpha gendoktu ding keima la khut in ka hung kikolsak a, ka mu ka kam ka ngaituanate nangma'n nute â ding ah malsawmna, ka awte nute â ding ah malsawmna aw hung chansak dingin, Thagau Thiangtho in ka mau ei pui ding la khut a hung kikolsak in kipâk thu gen kawm in, la panpina Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Le, Mother's Day ti a hung kipat dan neucha i hetsasa le hita dingin ka gingcha. A zi chu article haw vel leh thil chuam chuam haw vel, WhatsApp vel, Facebook hita hen lang, i social media vel ah kipat news chuam chuam ah kipat a le i la mu tampi um ta dingin ka gingcha. Ahi zing lai in tu'hin hun in neucha vak suklat ka nuam a. 1908, 1908 ah, zia nu ni kiti hi a la kipandok ahi. A leh 1908 kum ah nu ni a la kipat ni hi, a ni hi vak ngaitua le hin thil khat, coincidence khat a la um khat chu bang hem ti leh, nu ni a la mat ni hi May ni 10 a la hi. Ei le tuni hi i mat ni hi vak hisap leu chun May ni 10 ni ah Mother's Day vak mang thei hiu a. Kum vak hisap leu chun 1900 a kipat a tuni kum 2026 ahi ta. Kum tampi a la chia ta ahi. Kum a za sim a la chia ta ahi nung ah, a ni hung kibang kit, a kibatna hun chule a la um in ahile tuni a hung kibat khel khelna, kochuamte'n zia hun i vak mat thei hi lopi bik khat a um i ti hi ka vak gen lang nuam a. Hi chu, numei pakhat, Anna Jarvis kiti nu hin, nu chawihoina hi piak kilawm a la sak ziakin, a kochuam uh, Grafton Church kiti West Virginia, zia kochuam ah chun a kochuam mipite tawh nute hi chawimawi ahiloleh nute hi chawihoi phu ahiu, nute hi pâkchatna piak kilawm ahi ti hi, Anna Jarvis lungthim ngaituana kipat in Pathian in a la hopina in a kochuamte tawh zia gual chun program a la mang u. A leh zia chu i vak het zing lai in thil pakhat chu bang hem i ti leh, 1908 kum a nu chawihoina ni a la mang u. A leh nu chawihoina ni a la mat u hin, a nu hi um talo ahi. 1905 ah a nu'n a la beisan ta. 6, 7, 8 a kum thumna in nu ni, nute chawihoina ni ti hi a hung mang ahi. Thil hi ngaitua det det a hoi deu i vak ngaitua ahileh mihingte hi i het famkim pua, i ngaituana hileh a famkim sek pua. Mi a tam zawte hile kihi dingin nu leh pate haw le vak i ngaitua leu hin i dinmun leu le, i dinmunteu le hi ngei dingin ka gingcha. Thil hi a vai nung phat ahileh i hedok sek a, a kikhel nung po leh maw thil i hedok sek a. Anna Jarvis kiti nu hinle a nu dam lai khan a nu chawihoina hi a la mang hen lang hileh a nu hi bang gual bep in a kipâk di aw ti bang hi mihing ngaituana chun suangtuana hin thil tamtak ngaitua thei a um ahi. Ahileh, a nu a um tâk lo nung inle chawihoi phu ahi ziakin chawihoina a la pe tho ahi. Ahileh zia chu gam chuam chuamte haw'n hung mang in, ei India gam tiang inle, ka ti May Sunday a ni veina, Pathian ni a ni veina hi nute chawihoina ni ti in India gam inle i la mang a, tu'hin nang leh keite le i kochuamte le i la mang thei ahi. Nu ni mat dan hi khawvel chuam chuam in a kibang pua, khenkhat in chu Sunday, May Sunday ah a Pathian ni a palina ah mang le a um u, khenkhat chu June tha ah nu ni mang le a um u, a chuam chuam in i mat dan a kibang pua. Ahinla, ei India gam ah mite haw'n ahileh chu Anna Jarvis ah kipat ah hung chia zel in zia Sunday, May Sunday nina pen kimang pen kha India gam inle i la mang a, nang leh keite'n i la mang thei ahi ti chu i vak gen lang masa hi hen la. Anna Jarvis in a tup pen chu bang hem ti leh, a hung piting deu deu a, a nu thi zaw nung hi ziang leh le, piting lunggel a hung nei phat in, ka nu hi kei â ding ah hi thil tampi a la chan a, a la thuak a, chawihoina piak hi a kilawm ahi ti a hung geldok thei. Zia chu a hung geldok phat in a vai gei ti umlo in, a kochuam mite tawh, a nu, ama nu um talo zing leh le, nu a la umna lai kochuam ah a ho in u ahiloleh a biak in u a kikhawmte nute lak ah kha chawihoina, nu chawihoina hi piak kilawm ahi ti ziak khan, zia gual ah chun a la guanggal u. A leh tuni hun in nang leh keite'n i kochuamte'n le guanggal thei i um u. Nute haw hi chawihoi tâk la hi ua, la kipiaknateu insung â ding, cha leh te â ding, la haksat gentheinateu nute'n a thokte haw hi pa tampi'n a thok zaw lo ding nu'n a thuak ahi. Zia haw zosia hi i ngaitua leh nute hi chawihoi phu, pâkchat kilawm hi ahiu. Ziaziak ah chun khawvel mite haw'n le a la pom u, nu ni mat ding hi a la pom u. America President Woodrow Wilson kiti hin, zia May Sunday a nina hi nu ni mat ding ti mat a la um ah kipat hin, ama'n le amau gam â ding ah hin holiday ti chu ni bik, ni ser thiangtho ding, ni thupi khat ah mat ding ti in a la guanggal a, zia chu hung chia zel in, tuni tiang ah hin mat in a la um ahi. Ahinla nu ni a mat pat uh chu 1908 ahi, ahinla, America President pa'n zia mat ding a hung tina hi 1914, ei Manipur a bîk tak mai ah thingtâng mite â ding ah gospel chanchinpha i na mu zaw nung uh a la hi ta hial ahi. Chun Nu Ni a hung kimang pan a, tuni nang leh keite haw'n le i mang thei a, lungdam um i sa, nute haw zosia hi chawihoi phu, la chate haw'n, la pasalte haw'n hung chawihoi thiam lo, hung chawihoi zo lo leng un le, chawihoi phu la hiu ti hi ka hung puang lam hi hen la. Lunggil tak in chate haw'n le a hung hethiam, a hethiam le um intin, a hethiam nailo le um intiu in, daw zo tak a ngâk ham ham in, chate'n a hung hethiam ni phat u hileh, la thilbawlte, la thilbawl phatte haw ziak ah la chung ah kipâkna, Pathian kiang ah kipâk thu a gen theina ding uh hi, nute'n i pauchapna chate le i hetmil lo ding uh, i pasal zia gual ah lunggel nei thei nailote a um leh le, amau â ding ah le i dot ham ham nâk lai ding uh ahi ti chu, thu masa dan leh Mother's Day a hung kipat dan chanchin ah kipat in, ka point khatna dingin ka vak gen lang hi hen la. A point nina dingin vak chi hitiu in, Mother's Day hi a kimat phat ahileh, mi zosia hin, ei kochuam ahte, mi zosia ti ah chu mimal tin tina hi pua, kochuam zosia ah ti phial ding ahin, kochuam sung ah hin khenkhat ngaidan, Mother's Day ni ahi bang hem, a kimat phat ahileh, mi khenkhat lungput dan, ngaitua dan hi a danglam sek, a chuam khat a la um sek a. Ziate haw chu tuni hun in vak gen lang hitiu in, zia kigen lang dingte haw hi i hetmil lo ding uh, i tepte ding uh ahi ti hi ka vak gen lang nuam a. Bang ziak a tepte ding a hem, bang ziak a hetmil lo ding a pha hem i ti hileh, zia hi Mother's Day in a tup hilo ahi maw. Mother's Day in a tup hilo ahi ziakin, hilele i kochuam vêl ah, kochuam sung vêl ah, ahiloleh khawtâng vêl ah le, mihing i hina ziakin zia lungthim chu i pu kha thei a, a um kha thei sek a, a la um kha sek a. Ziate haw chu Mother's Day in a tup ahilo ziakin i hetmil lo ding, zia hi Mother's Day in a tup ahi puai ti kha i la ngaitua khâk a um tâk leh le, tuni hun a hin i ngaituanau kipat in a um khâk leh le, eima mimal chiat le a la kingaitua in, a la kietthâkna kawm in vak gen lang leu hin point pali a um a. A pakhatna chun Mother's Day in a tup hilo. Pakhatna chun pianna nu, pianna nu nei talo. Khenkhat chu a hingtu nu nei talo. Nu lak in le, pa lak in le ki um intin, chate lak in le ki um thei in a. Pianna nu nei talo hi ziak ah tuni Mother's Day a kimat phat ahileh lungthim a hung thak kit ti hi a um thei ahi. Hi hi Mother's Day in a tup hilo ahi ti hi tuni hun in ka vak gen lang nuam a. I pianna nu a ngailo kuama um ding ka gingcha pua, a lungsiat lo kuama um ding ka gingcha pua. Hilele, a nei laite â ding ah chun lungmuanna tampi, thamuanna tampi um intin, a nei talo khenkhatte â ding ah chun tuni hun hi thawmhau kisak ngoi ngoina, thawmhau kisa ngoi ngoi ah, kei ka nu um talo, ka pianna nu, nu ti ding nei talo ka hi ti ah lungthim ah lungthim ngaituana giksak tak mai ah hinkhua mat theina ni ahi ziakin, i hetmil lo ding ah poimaw Mother's Day in a tup hilo ahi. Zia chu a tup ahilo ziakin, mihing gam ah chun i ngaitua kha thei, i ngaitua khâk ahi ahi chun, Mother's Day in a thiltup kha a la muchian lo kha hem ahiloleh Mother's Day in a tup kha i sukha zo lo ding i hi ziakin, nute i nei tâk lote, a la um talote, i hepi ngoi ngoi i nute a la um talo himaleu, amau ei â ding ah a mantam nau, I nute a lopinau kha hetdawna ni zawk in kimang leh, zia chu Mother's Day in a tupi pen, i nute ziak ah Pathian chawihoina ni, i nute ziak ah Pathian lopina piakna ni, zia ni chun mang thei le hin Mother's Day hi lopi tak ah mang thei ding. Mother's Day in a tup thupi pen lak ah zia chu pang ahi ti hi tu'in ta, tu'in kâl khut in ka vak gen lang nuam ahi. Zia chu a point pakhatna ahi, a tup hilo pakhat lak ah chun a pakhatna ahi. A panina chun bang hem ti leh, nu chasûn tate â ding. Khenkhat chu chate piting man lo ah, kum chapang cha a kum ting lo ah le hintin, aw ziak ah damlona ziak, bawlsawmna thil chuam chuam ziak ah a la um talo, thina thanmual a la lim ta. Zia gual hun program ni bik haw a kimat phat ahileh, lunghel kisa, midang chate haw'n nute kiang ah kipâk thute haw gen ah chawihoina thilpiak thil chuam chuamte a bawl lai u, kei ka cha zia gual thil hung bawl ding um talo, ka cha a la mual liam ta ti ah lungngaina ni, thavaina ni a mang a la um sek ahi. Zia Mother's Day in a tup hilo ahi. Ziaziak ah chun Mother's Day in a tup hilo ahi ziakin, Pathian lam zawk i ngat a poimaw a, Pathian a kipat ah thamuanna a poimaw a, Pathian a kipat ah hetthiamna a poimaw a. Hutilo hi chun mihing gam ah chun thasiat thei, lungngai thei, vui thei, ka le mau thei ahi. Pathian hatna, Pathian umpina, Pathian hatna sung ah Pathian a kipat ah thamuanna poimaw ahi ziakin, Pathian a kipat ah thamuanna i chan theina ding un nute'n Pathian hatna i buanna ding uh point le hi ding ahi. Zia nite haw hi a kimat phat ahile, ni bik poimaw ahi zing lai in, khenkhat â ding ah chun mitthi pawt ni, mitthi thek ni, lunghel ni ti haw hi ahi nuam sek a. Zia haw chu ahi phat ahileh Pathian hi ahi di gual ahi i chawihoi theilona ding ah dâltu a la pang khat tak ahi ziakin, kochuam mipite'n le Khristiante, gingtute zosia'n zia hi thepna kipat i kivenna ding ah point hoi ma ma, poimaw ma ma ahi ti le i vak gen lang nuam ahi. A pathumna chun, nu nau nei theilo i ti diam, Pathian a kipat ah gilaga malsawmna cha a la hing thei nailo. I kochuam in le um intin, khawtâng in le hiloleh gam sung in le um intin, ziate haw zosia hi i ngaitua ahileh, amau ut ziak, amau bawl thei ziak, cha le te i ti haw hi Pathian a kipat ah gilaga malsawmna liu liu ahi ziakin, mihing doina leh mihing kidoisakna kipiak thei, bawl thei ahilo ziakin, Pathian a kipat bep ahi ziakin, ziate haw hi khenkhat in i le hethiam sek pua. Zia ni haw hi i mat phat ahileh, Mother's Day ni mat phat ahileh, kei chu nu ei ti ding cha le kineilo, thasiatna lam, muisiatna lam, lawi leh pai lak ah kiltoina, lungthim kiltoi tak ah hinkhua, midangte haw gual chan chang zo lo dinmun niam zaw ah kingaisiatna ni ah, Pathian chawihoina, Pathian lopina piakna sâng ah eima kilungsiatna ni ah mat khâk thei a la hi lai zang ahi. Ziate haw hi Mother's Day in a tup hilo ahi. I chu point thumna'n i vak gen lang hi inla, a palina leh a tawpna dingin a tup hilo, Mother's Day in a tup hilo palina dingin, cha, nu leh pa thalim nuai. Nu leh pa thalim nuai bêl ding neilo, in lum lo lum bêl ding neilo. Ei i kochuam i vangpha, nu leh pa te aw, ei lungsiattu ding pi leh pu, u leh naute haw tawh biakin thiangtho in Pathian chawihoi dingin i taikhawm dip dip a. Ahinla, i ngaituanau ah vak pang kha sek chu mihing gam ah um sek chu bang hem ti leh, nu leh pa neilo, in mun lo, insung ate bêl ding neilo, orphanage home i ti khenkhat, nauchaga chopna in i ti haw khenkhat a umte haw bang chu nu leh pa thalim nuai ah a um sâng u nuamsa zaw tampi le a um thei a. Zia haw khêl lam ah chun khawdung khawvai ah bangma don lo, nu leh pa le ngaitua lo, a nik a puan a sil a chen ding le ngaitua lo, tuni hi min bang mang ahiu em ti le ngaitua lo, nu leh pa thalim nuai bêl ding ngaitua lo, hawl lo ah hinkhua mang, amahaw ziak ah lungthim pum gik tak mai ah nu leh pa tamtak um, mitthi luang kawm kawm ah nu leh pa tamtak um, kochuam ah zia gual chu nu leh pa mitthi luang kawm kawm ah hinkhua mang tampi a um ahi. Ahileh zia haw zosia chu i ngaitua ahileh mihing gam ah chun thil um thei ahi, thil tung thei ahi, hileh le i hetmil lo ding ahi. Zia hi nu ni Mother's Day in a tup hilo ahi ti hi tu'in kâl hun in a masapen point pakhatna ding ah chun a masapen in i vak gen lang hi en la. Mother's Day in a tup hilo pi in mihing lungthim in a um sek ahi. A um sek ahi ziakin zia thu gen ding ah ka kisingsak lai hin ka ngaitua a, ahileh lekha chuam chuamte haw ka sim a, ka letna chun Mother's Day ni in a tup hilo hile le a la tung kha sek mihing inkhua ah ti hi ka la simdok kha. A leh ken le, hi chu tu'in kâl hun i genlat dingin poimaw ka sa ma ma zing a, a ziak chu Mother's Day ahi ni ziak ah gen ding ah poimaw ahi mai khêl lam in ni bik ahi phat ahileh, Mother's Day hi'n lang, Children's Day hi'n lang, Father's Day hi'n lang, ni bik haw, thil poimaw ni bikte haw ahi phat ahileh, sual nasepna ahiloleh Setan ah kipat a thepna chuam chuamte haw hung lût pai sek intin, zia thepnate haw ziak ah khan i lungthimte haw, thawmhauna lungthimte, kingaisiatna lungthimte, ahiloleh Pathian ahi di gual ah i chawihoi ding lai kha chawihoi theilo ding ah dâltu khan a la pang sek a, zia hi thil khawk ma ma hi ti hi tu zingkâl hun in i het dingin doi um i sai. Ziate chu ahi nisin ah cross kiput ah Khrista nung i zuina ding ah i puakgikte, ahiloleh ei sunok phakte, i paimang sek ding, i chung ah bek puakgikte, haksatnate i lithâk sek dingte chu zia haw hile ahi ti tu'in kâl hun in i vak gen lang nuam ahi. Le a panina dingin chia hitin, a panina chun, point nina chun Mother's Day in a tup a um ahi. Mother's Day in a tup chu bang ahi em? Hi point thum saulo cha ahi, vak gen lang kit hitiu in. A pakhatna chun, nu ni in a thiltup thupi ma ma chu bang hem ti leh, hepina ahi. Hepina thupi dan, zia hepina chu Pathian hepina a kipat ah, Khrista'n ei hepina ziak ah nang leh keite tuni hin chasak in i um ta. Zia chu tuni hin ngaitua leu hin, nute'n ei hepina ziak uh cha i hi gual uh hin, Pa'n ei hepina, Pathian in ei hepina thu hi tuni hun i het ni ah mat a poimaw ahi. Nu'n ei hepi zia a hethiamlote â dingin Pathian in ei hepi zia hetthiam ding gual hilo ahi. Ziaziak ah chun a masa pen pen ah chu Pathian in ei hepi zia i hetthiam theina ding ah chun nu'n ei hepina hi i hetthiam a poimaw ahi. Hi chu chate â dingin a poimaw diak ahi. Tuni a nu hitate haw hi ni masa lai ah chun ahiloleh nidang lai ah chun cha i la hi, cha i la hi lai chun nu i la nei a, nu i la nei ahi ziakin tuni tu dinmun ah hin chun nu dinmun le i hi ta, cha i nei ta ahileh, i chate'n ei la hepi lo uh kha va ngaitua leu chun uh, ei hepi lo cha a um kha leh Bang gual in i lungthim a na ta diam? Bang gual in i ngaituana ei sukha diam? Ahileh Pathian cha i kiti zing lai in Pathian hepina chu neilo a hem changlo hitaleng Pathian bang gual in a lungthim a na ta diam? Eima â ding ah hinna zosia hung pia hepina tawh a hinna hung piapa Pathian chu bang gual in a lungthim a na ta diam ti hi ngaituana nei khawm leu hin, nei khawm leu hin ti chu ka doi ahi. Mother's Day in a tup pen chu bang hem ti leh nu hepina. Nu'n ei hepina hi a thupina lawm lawm e. Chate'n i hetthiam uh a poimaw a, pawsalte'n i hetthiam uh a poimaw a, nute'n hepina ziak ah insung lo ma ngaituana ziak ah genthei a thokteu, mualpho a thokteu, haksat a thokteu haw hi tuni hun hin chawihoina piak kilawm ahiu a, nute hi chawihoina sâng pen le i pia. Amau a kipat a tuni tiang ah cha dinmun ah vak ding thei i hi hi vak ngaitua hi chun, nute zosia hi Pathian min in lopina, chawihoina i vak pia hi hen la. Nute'n zia chu ngaitua hitiu in, nu hi chawihoi tâk la hiu, chawihoi phu la hiu, la kipiaknau hi thupi ahi. Tu zingkâl hun ah khan WhatsApp ah ka la sim a, a hung ziktu chu le ka vak he diak ta pua, a min le chuang khel pua. Nute hi a kipiaknau a nasat dan, i gilkial, i dangchâk, amau in thuak in a nêk ding lai uh ei pe ngam uh ahi. Hi chu thupi ma ma ahi. Chate â ding ngaitua kham a ting a, pawsalte â dingin le ngaitua kham a ting a. Pawsalte'n ahileh chu i chate i hepi lo ahi puai. Hilele nute'n a hepinau ah a chân ngam zat uh khan pate a chân ngam lo ki um ma ma ding ahi. Chate'n i ngaituana i koi ding chu bang hem? I gilkial a dangchâk, i dangchâk phat leh i nu i pa kiang in i kiphin a, i la kipêk a, i nup in dingin. I nute'n ei tuanateu, ei piaknau a gil, i gilkial ah i dangchâk ah ei piak, ei ngaitua piakteu haw hi i ngaitua phat ahileh, amau gilkial ngawi ngawi ah, thuak kawm kawm ah i vana ding, i kipâkna ding ei ngaitua piak ua. Nute'n chate kipâkna ding i ngaitua dan uh a lopi a. Ei kipâkna ding sâng in i chate kipâkna ding hi ngaikhawk zaw hi. I chate a kipâkna khu leh nute chu a kipâknau a bukim zo ahi. Hi chu nu tuni, nu ni ahi ziakin nute kipiakna hi kochuam ah pate hi hen la, chate hile le i hetmil lo ding uh ahi. Anna Jarvis in a la tup pen chu bang hem? A nu a um ta pua. A um tâk lo nung in a nu kipiakna, a gilkial hun, a dangchâk hun ah a nu a la kipiakna kha hemil lo ahi ziakin nute chawihoina piak a phai. Poimaw ahi ti ziakin nute chawihoina ni a la guanggal a. A leh tuni hun ah chate, nute hepi thei, nute hepi thei nailo i la hi khâk ahileh, i bawlkhial lian ma ma ding ahi ti hi chate â dingin thuvaithâk gual in vak gen hi en la. Zia chu i bawl thei ahileh i nute i chawihoina thupi pen, lopi pen hi ding ahi ti tu'hin hun in i vak gen lang nuam ahi. A panina ding ah chun bang hem i ti le, kipiakdawna. I Bible in i mu, nute'n nausen a hin u hin, hinna kiphal khop i ti lim, hinna chân ngamna ding dinmun in cha a hing sek uh ahi. Pathian hânsia donna le chu ahi him ahi, ahi vang in nute hin ziate haw tiang chu thuak mualsua in, i het thei tiang leh i mu thei tiang in cha ziak ah nu hinna chân tampi a um a. Chate ziak ah nu a damsung hinkhua ah a la baibaw den ta mu ding tampi a um ahi. Nute kipiak zawna hi tuni hun ei hin hetmil gual hilo ahi. Ei hepinau i gen a, hetmil ding gual ahi puai. A kipiaknau hi hetmil ding hilo ahi. hetmil ding gual hilo ahi ti tu kâl hun in i gen lang nuam a. Nute hin ei hepinau nasat dan chu chate mualphona dingin a mualpho ngam u. Nute kipiakna khop gunchuna hi a lopi ahi. Âkpi'n a chate hepi tak ah a thalim nuai ah a up khum u. Mêlma lak ahiloleh gamsa, mu, chungleng vachate, âkno luak sekte, a suse theite, dua leh dai, khawvut khawlumte lak ah a bitna ding un nute'n a thuak ui. Chu chu Bible in bangtin a gen em? Âkpi'n a nute, a note hepi tak ah a thalim nuai ah a up gual in Pathian in a chate ei veng, ei thalim nuai, ei umsak ahi, ei vengbit, ei kembit ahi. Hi chu nute kipiakna hi a lopi talua, chate'n i hetmil khâk ding lau um ahi. Nu ni ahina tawh kiton in chate'n ngaitua thak i tiu in, i nute thokgimna, i nute ei â ding ah kipiakna a helo i um khâk ahileh chavangsi hi kha ding i, chavangsi hilo dingin i nu'n a thokna i gilkial ahiloleh haksat mualpho i thok ding lai, ama'n a mualphokna ding zosia thuak ngam in, i chan sik in, i thok sik in a thuak a. Âkpi'n a note a bitna ding uh a tha a khu a, a thalim nuai ah koi gual in, nute'n hepina tawh, kipiakdawna tawh a thalim nuai in ei khum u. Hi chu chate'n i hetmil khâk u hileh, nute hepina, nute kipiakna hemil cha chu vangphatna dong ding ah chun kilawm lo hawi i hi ahi. Hiziak ah chun tuni hun in chate â ding ah i ngaituanau ah poimaw ma ma pakhat i koi ding uh, nu chawihoina ni ahi ziakin nu kipiakna i hetthiam lo u, nu hepina i hetthiam lo u hileh chawihoi thiam lo ding i hi ziakin, tuni hun ah hin zia hi i vak gen lang ahi. A pathumna ding, a tawpna pen ah chun bang hem tileh thokgimna ahi. Thokgimna. Insung â dingin nute a thuakgim u. Chate sinna, chate etkolna nute'n a thuakgim u. A pawsalte ngaituana in, a pawsalte khawtuana in, lungthim ngaituana, pawsalte'n a la sên khâk lo, chate'n a sên khâk lo, nute'n a sêng u. Zia haw zosia hi i ngaitua ahileh nute hi pâkchat lo him hilo ahiu a. Pâkchatna sâng pen piak ding him a la hiu a. Hilele chate'n i le thiam sek pua a. Tuni hun in nu a la hi tate haw le ni khat lai ah chun cha i la hiu a. Cha i hi lai khan nute zia gual ah chun chawihoina i la piak lona le um dingin ka ngaitua a. A zia chu mihing hi hetna bukim lo i la hi ziakin, i hetdaw phat ahileh thil hi a la kikhêl ta sek a, a kikhêl nung pau leh thil i hedok sek a. Tuni hun ah hin nu hi tate'n le nu i nei a, i pianna nute, zia i nute ziak ah chun Pathian chawihoina ni mang le hin, zia chu ahi nute ah nu ni a poimaw pen pen chu. Nute'n Pathian chawihoi ding, chate'n nute ziak ah Pathian chawihoi ding, zia chu ahi nu ni a poimaw pen pen chu. Nute i chawihoina pi ah Pathian chawihoina i piak lo ding, zia chu hi dik lo ahi. Nute chawihoina pi hitiu, nute thokgimna hetpi hitiu, nute'n ei hepina hetpi hitiu. Zia chu ahi zing lai in Pathian in ei â ding ah thokna, Pathian in ei â ding ah a hepina ei piakte haw zosia kha hemil lo dingin kochuamte tu zingkâl hun in i vak kizilsak ahi. Hi chu poimaw pen pen hi nu ni ah, Mother's Day ni a poimaw pen pen. Zia chu mang thiam leu hin un kochuamte â ding ah chun aw, nu ni man tam dan chu Nu ni poimaw dan chu tuni ah i mat khêl ah poimaw zaw diak ah um hethiam i tin, a kit ah a nawk phat ahileh zia sâng ah hinle lopi zaw leh hoi zaw in nute chawihoi dante thiam zaw hitiu. Insung ah nute chawihoi dan thiam hitiu in, ho insung ah nute chawihoi dan thiam hitiu in, nute zah dan thiam diak ding i hiu ti i vak gen lang nuam ahi. Zia point ah chun thil pakhat a vei um ma ma zing, khawk ma ma zing chu bang hem i ti leh tulai khang ah khawvel a pha ta pua, khawvel a se ta. Chate khang i ti le tu hun ah khang cha, i chate, i naute haw i ngaitua hileh, nu leh pate haw'n le lamdang a sak uh cha, nu leh pate hun lai khang masa lai ah chun sâng a lian zaw kihe, sâng a lian zaw za dan thiam, nu leh pa hepi dan thiam, insung kizilsakna leh khantonate haw'n le, zite haw chu i la nei a. I tulai khawvel khantona hin ei ha nawk talo ta, ei ha sukkhâk talo ta, nu leh pa zana hi a dau deu, dau deu, a dau deu, a dau deu ta. Zia hi chate â ding ah ki etthakna ding ah poimaw ma ma. Khawvel changkânna chun mite sâng in i thiam zaw leh ahi thei. Hetna chun i nute sâng in i hetna a sâng zaw ahi thei. Khawvel chia dan ah chun hun masa laite sâng ah chun pilna, chitna, lekha thiamna ah chungnung zaw, a he zaw le i hi ta mai thei. Hilele i basap uh chu bang hem ti leh zana, nu leh pa zana hi i tasam ta hi. Zia a khawk ma ma zing, kochuam â ding ah le khawk ma ma zing chu a poimaw ma ma, a khawk ma ma thil pakhat chu ahi. Ziaziak ah chun nu leh pate haw'n le cha etkolna nidang lai chun chate haw school zing inle, chate, naupang school chapangte haw le a zep sek ua, eite haw le i la het khâk, i la tep khâk chu bang hem ti leh, school ah le discipline, ei discipline nau ah chun mol le i la thuak a, zep le i la thuak a, nute haw le chate hepina ziakin molte haw'n a la vua ua, a la zep sek ua, zia chun a la siampi ting sek ua, ahinla tu hun ah chu kizep i ti haw kha, khawvel changkâng talo ta, dan in ei kân gam ta. Chate zep khâk ziak ah nute court kai thei a la hi ta. Teacherte haw le hepina ziak ah naupangte hung thiam uh hen lang, mi hung pha hen lang, mi sâng sâng ah le hung ching hung thiam uh hen ti doisakna ziak kizepna kha amau â ding ah puakgik a la hi thei, amau â ding haksatna tuntu a la hi thei ahi ta. Khawvel changkâng dante haw hileh i ngaitua hileh a châng leh a le lo in a um thei a bang. Zia zosia hi chate'n i mat khial ahi chun ei â ding ah siatna kipat siat zawk, siat zawk, siatna intin a mangpha chuamte â ding ah chu nute ei lamhilna, i hotute ei lamhilna, sâng a lian zawte ei lamhilnate hi i tunung â ding, zia gual a mang theite â ding ah chu, chate â ding ah, i tunung â ding, tunung leh mi khat i hi theina ding ah, ei sinnau, ei lamhilnau ahi ti kha i het dingin, chate â dingin i vak gen lang hian la, a tawpna pen le hi ta dingin, a tawpna dingin pakhat hung gen lang kit ding ka tin, hi chu bang hem i ti leh chate â ding ah chawihoina Bible ah kipat in, dan i Bible châng simna khan le i la sim lang ta. Chate â ding ah nu chawihoi, i chawihoi theina um sun, um sun ti leng tampi a um hi, hile tu'hin hun in ka vak gen lang nuam pakhat a um a. Zia pakhat chau chau chu gen lang ding ka hi ziakin, a dang chu nitâk lam leh le suklang ding tampi a um ziakin hung suklang da ing ka tin, tu zingkal hun a hin pakhat ka sulang nuam a, zia chu bang hem ti le, Pawtdawna Thu bung 20 châng 12na khan a gen chu bang hem, la nu leh pa za in, chate â ding ah nu leh pa i chawihoi theina thil pakhat thupi ma ma Bible in ei thupiak, Mosi mang ah Israel namte â ding ah Pathian in thusawm a la piak lak ah le pang. Zia ban ah chun Paul in Ephesa kochuamte â ding ah poimaw tak ah le a la zik, a la genna chu bang hem ti leh, chate â ding ah poimaw ma ma zing, nute i chawihoi theina thupi pen lak ah pakhat chu bang hem ti leh, nute zabawl ahi, zabawl. Zia zabawlna hi a poimaw ma ma zing a. Khawvel dan ah chun, Pianna nu'n a pian pian ah nusia ta. A hing a hem, a dam a hem, le ngaisak talo. A nu chu kua hile a het tâk lo a um thei a. A leh zia gualte â ding ah, chate â ding ah chu nute zabawl, nu, ama nu khel lo midang nu na tiang zabawl le haksa ding ahi, haksa thei ding ahi. Hilele Bible in ei thupiak chu bang hem i ti leh, nute zabawl ding ti ahi. Khawvel chia dan leh khawvel mite khawsak dan ah chun zabawl ding kilawm tiang a um a, zabawl lo ding tiang dan in ei phalpiak a um thei ahi. Hilele Bible in ei thupiak ah chun i nu i pa zabawl ding ahi. Nu ahi ziak ua i nu chu a pil ziak ah zabawl ding a ti lai zang pua. Lekha thiam ahi ziak ah zabawl ding a ti pua. A chit ziak ah zabawl ding a ti pua. Ahiloleh a hausak ziak ah, a lekha thiam ziak, sepna nei ahi ziak, ahiloleh mipil tak ahi ziak ah zabawl ding a ti lo ahi. I nu ahi ziak ah i zabawl ding a ti ahi. Zia hi cha tamtak in i fail ahi. Cha tamtak fail i hi. Nu zabawl zo lo cha a kitam ma ma zing ta. Pa zabawl zo lo cha a kitam ma ma zing ta. Nu ni ahina tawh kiton in zia hi i vak genlatna ziak chu bang hem? Zia zosia hi i hetthiam ahile, chate'n nute chawihoi dan thiam hi tiu in, zia chu i hetthiam u hileh, nu zosia, pa zosia, kochuam mipi zosia'n i hetthiam u hileh Pathian chawihoi dan i thiam theina ding uh ti a tu'hin kâl hun in zia hi khawk tak ah i vak ngaitua ding ah i vak genlat chu ahi. Zabawlna hi a poimaw a, zabawlna hi Pathian in le a poimaw a. Pathian in le zabawl dingin a mite ahiloleh a chate ei doi ahi. Ama zabawltute chu Pathian in le a malsawm ahi. Hiziak ah chun nu leh pa zabawl kiti, nu leh pa za tak ah hinkhua mang mi kiti chu cha lawting lo, cha bulsung kiti hi um ngailo ahi. Cha lawting i hi theina ding ah chun nu za dan thiam, nu za thiam kiti chu Pathian in malsawm teitei ding ahi. Pathian in kantha teitei ding ahi. Chate malsawmna i don nuam ahi chun nu i za ding ahi ti i vak genlang nuam ahi. D.L. Moody in zia gual hin a la gen a, bangtin a gen em ti leh, nu zosia hi kei nu gual hileu, kei nu gual hileu, zel ngailo ding ahi, a la ti ahi. Ahileh zia hin ngaitua ding tampi a um in ka he. Nu in a zilsakna a phat ziak ah cha a pha ahi em? Ahiloleh cha nu leh pa za thiam ahi ziak ah mi lawting ahi em? Ti ngaitua ding tampi a um ahi. D.L. Moody in ahileh chu a nu'n a etkolna, a nu'n a khawtuana, a sawmdawlnate zosia ziak ah zia tiang chu tung thei ah a kimu ahi ziakin, kei nu gual ahi mi nu zosia hileu ti hi a la genlang ahi. Ahileh tuni hun hin ngaitua le hin chate, i naute haw le, D.L. Moody gual hi khel khel lo leu le, cha ei zabawl lo, cha zana châng, nu leh pa zana châng helo le a um kha thei. Ahileh ziate haw chu nute'n i mawpuakna pang kha ahi. D.L. Moody in a nu, D.L. Moody a nu'n a etkol ziak ah kipâk thu a gen thei gual hin chate'n le nu ei etkol ziak ah kipâk thu gen thei i theina ding hi i chate le i siampi ti hi poimaw ma ma hi ti i vak genlang nuam a. A poimaw pen ah chun bang hem ti le, chate â ding ah nute chawihoina, nute zabawlna i piak khêl ah, i nute i chawihoi theina thupi zaw umlo ahi. Thu, ei mite haw hi, thingtâng mite a bik in vak gen leu hin uh, midang kol le vai, sap le leng i tite haw chu a kipâk un le a nute haw kiang in kipâk thu a gen u, nute ni ahi phat le le nute chawihoi dan thu, pâkchatna thu ahilo, thu hoi tak takte haw a gen thei sek u, a bawldok thei sek u. Ei thingtâng mite haw hile chu i kipâk le le gendok theilo. Hena na, ka nute'n a lungthim un hena nau ka kipâk hi. Kei â ding ah kipiakna zosia chu ka nute'n he ma ma nau, he ding ah i koi u. Tichun kipâk thute bang genlo i nuam u. Ahileh zia chu i bawl tâk lo in le i hinchan i toi dan un, nute za bawl hi ti in, a thupiakte, ei thuhilte haw za bawl leu hin uh, nute i chawihoi theina thupi pen ahi ti tu'hin kâl hun in i vak gen lang hi hen la. Pathian in a thu i vak gente haw chu hethiam thei ding leh nute chawihoi a poimaw zia ban ah, nute i chawihoina hi Pathian chawihoina i piak ding hi a poimaw pente lak ah pakhat ahi ti hemil lo dingin Pathian in a thu i gente chan chiat in a thak tak in ei malsawmpiak ta hen. I tiang chun hung gen ing ka tin, ka hun hung mangcha in ka kipâk e. Tun program a dan in chian tin localte hun mang ding. Hun sawt thim ta, a bang leh program khat um nalai ziakin, mang zo ngal in kisa hi ti. Tu zingkal hin nute hi a min list ah ko ah, kipâkman piak ding kha hilo in, a ban ban a biakin a kikhawm zosia, a um zosia kha kipâkman kipe ding ahi. Ti kha le hetpiak leu chun phan e. Kei kithuapi dingin Finance Departmentte kha Pa Zolian hi, Pa Mamang kha hung lut leu phan e. Pa Zolian leh Pa Kailemang kha a um u leh hung lutpiak leu chun phan e. Lawite'n bang hi a va chawk u em le, kei pua mêl kha hoi ten di leh kilawm a. Tuchung kei sa in ka pang pua, zia ei piak daw piak dingin i local chairman Upa J.S. Kailal ei hung dingpiak i kipâk um in e. Zolian a umlo ziakin Pa Kaitinthang, Upa Kaitinthang leng dingpiak leh phan e. Amau a sai ahi ziak un. Tuchung, a line ah, zia a line, a line hung ko ing ding ka hi, hung ding un lang. Tu'hin zia numeite line ah first, second, one, two, three. Line thumte tiang hung un lang, zia group ei hung sângpi leu chun kipâk um in e. First bench, second bench, third bench te. Malsawm a bawlna ding kidan ahi chu. Tuchung khan nupite khan, nupite khan sam kilpo in a le khawk puai a ti vei kochuam kha. A biakin sa le hi va tiu hile, sam kil lawm lawm chule ka ti ua. A hung arrange te, na hung arrange thiam ma ma zing u, bangzat a hung chawk ka hem vang chu ka he pua hile. A prize hi a van kha thupi ahi pua, doisakna ziak ah a min ah kibawl kha thupi ahi zawi ti kha i la genpiak leu chun kipâk um in e. Tu'hin a ban in a nung ate line thum tiang kha hung kit leu chun a phan e. Kipâk um a. A ban a hung dingin tu a last te kipat a kha line thum tiang hung kit u le. Kisung la lo in hung un lang. A tung zo lo vem ti kha chu a khawkna um pua, hung lau piak thei intin. Kipak um e. Kipak um e. Tu'hin a ban a, a hung last pente kipat ah line thum tiang hung kit u le. In mai lam umte khan le, zite lak kha hung bel leu chun. Thank you, thank you. Tui a ban a, zia a row laite first, second, third tah um zosia hung ding kit u le. A laite, nupite, nupite, first line, second line, third line um kit u zosia hung ding u le. Tua ban a, a nung zosia kha hung ding u le. Zia line a um zosiate kha hung ding u le. Dom. Vak het ding khat chu tuni hi ei kochuam sung ah nidang leng kikhawm kha lo, himaleh tuni hung kikhawm kha a um chun ziate nute kha le hung ding piak ngai lo chun kipak um in e, kua kua ti um lo in nu kiti taphot kha, ei kochuam mi hileh mi lo hilote kha le Pathian min a kisuang la lo zia gift ei hung lâkpiak leu chun kipak um in e. Tu hi a ban in zia a last te, zia pawsal lam ah line ah nupi kichu kha zosiate hung tau le. In mai lam ah a hung um nalai em, hung kihawlkhawm un lang. Tuni hun ah, zia tak ah thilpiak neucha kipete lak ah a damlo kua tabang in ah kipat a hung pawt zo lo hial vem ti a um leh chu ziate chu hung kipe ding ahi. A dam hi ngal, biakin le hung lote kha chu hung kipha sese lo ding ahi ti kha ei le hetthiampiak un le. A damlo kua tabang a hung theilo, hung ut ma ma ngal hung theilote kha WCO te'n hung pe ding ahi. Amau chule nupi tho u kiko lo le hung ngai de aw. Amau zaw lam le to kha lo hi hung ding ngam lo hi ua. A chang lo kua duang um nalai em, ko khâk lo a zakcha deu. A la pang pang khat a um kha ku leh, va hong nalai ti ve. Um talo maw? A um tâk lo le, i tiang ah chu kisuang la tete la lo la um le vang thu chuam i tan tin, zia chu keu tu chun Mother's Day ah gift hong piak thei hin tin i va puan tâksa gual in ka lawite le kichip chip tan tin u. A damlo hi et vem ti hung theilote kha hung ki en intin, ite kha in mun ah hung kithak ding ahi ti kha ka hung gen nuam phat e, ka kipâk e. Kipâk a um a, tuni a hun khatvei doikhop tai tin uh. Tuni a local te'n nute thil lopi tak ei bawlpiak ziak un i kipâk ui maw. Local te chun i kipâk thu i vak gen hi hen lang. I hun le hung sawt to ta pelna dingin, Pathian chawihoina la sak ti le um talo in, tu'in hun khâkna le thingpi latna upa Genlal ama hun la dingin, mipi le hun ding hi tin. Ale, Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Bangtik lai a ei nusia ngailo ah, ei lungthim ding ka Pa leh ka Pathian uh, lei puihuainate haw zozai ziakin la kiang kipâk. Nu a poimaw dan, nute chawihoi tâk ahi dan, nute hi insung a ding ah mi poimaw ahi danteu leh, kochuam a ding leh insung a ding leh khawtâng a ding ah mi poimaw tak mai ahi dante haw, zingkal hun a hin kawmkim chan ka ngaithau a. Lalpa, nute haw hi malsawmna donna ahiu a. Ziak a chun nute zosia'n a ngaituanau ah nangma lam en zing kawm ah hinkhua a mat ua, insung a ding ah malsawmna tuntu hi thei chiat dingin nangma'n nute haw zosia lungthim in a thak ah thu gen dingin le la panpina ka hung dot kit hi. Ka hunte haw Lalpa, nang le nangma'n ei manchawsak ta, tu'in hung kikhen ding ka hiu a, in mai lam ah khanglaite'n thingpi a la awm u, hite haw chu hung dawn khawm dingin ka kisingsa ua. Ka thingpi dawnna ding haw hin Lalpa, mihing ka hiu a, hisêlna kibang lo lem lum ka hinau a hin, ka hisêlnau ah ei chawkbuaitu hilo dingin, nangma'n ka thingpi dawn nite haw hi hisêlna pha ei petu hi a, kingainatna ei petu hi thei dingin, ka thingpi dawn dingte haw ei la khut hung lam in, ka Lalpa Jesu min in ka hun don ahi.